Hinangarutan irugi nga iba sa papagayam dito lagip tinapalabas ni pagayam nga Catherine iti probinsya ti Ilocos Norte sa gudahin ng surat. Dear Manong Nemi, talo abulan kalpasan nga pimusay dedinanang idi kadeng ko ti pumano dito Ilocos tapno sa pulit tinimbagagasat ko ti siyudad ti Manila. High school laeng tinaturupos ko tanasapa nga napukaw mi diti tatang nga iso ti duri ti pamilya mi. Ninanang Manong Nemi tinangisakad ti panagbasa kiti high school ngam saan na kun nga pinagbasa pa iti kolehyo. Tasim marunong at piman nga pimusay gapu iti sakit nga high blood. Bugbugto nga klaeng nga nanak Manong Nemi kat arig kuntay piyak anapukawan iti bang salukob kaniya. Kat dahito ti gapuna sinapol ko ti gasat ko ti siyudad ti Manila. Ore kay papanan na nga awan ti amamuk iti naso nga siyudad. Siyempre ka nga babaunan kadag na dumadumang nga amo nga manyan ta amin dagat nagbaling nga naulpit kaniya. Nakapatangag iti amo nga naimot iti taraon, nakapatangag iti amo nga managdangran iti physical sipat dito itong padita. Iso nga aday din panagbabawik nga imahe nakigasang-gasat iti siyudad ti Manila. No may kasta Manong Nemi tuloy ko layang tinakidangatang iti panubok ni gasat. Kayat ko tagbiag amaghatang ko ti kayat ko nga kawes ken taraon. Kayat ko ti makaurnong tapno ituloy kong tumidlang tagbasa oray vocational course laeng. Kayat dagita nga arapap Manong Nemi tinang patured kanyak nang patured iti kinatao. Ket gabut awan tigasat ko akas maysa nga babaunen. Simbre ka kun Manong Nemi tekunada nga nightclub. Nagtrabaho ako niti club akas maysa nga dancer. Agtawenag idin iti 24 Manong Nemi. 24 titawin ko idin nananayan nga agminar tiki kotak aginapintas ken makaguyo ko laon nga sukog ti pamagi. Nga idi agangay Manong Nemi nagbalin akon nga star dancer iti nasao nga club. Nga maore no kasta ti trabahok may pagpatangsit kumet ako naen nga Jack. Jack napadpadasan ti agsala alamo-lamo iti tablado. Akas tararamidan dagiti padak nga dancer. Abag isulaeng ti kinaseksi, abag isulaeng kinaseksi dagiti kawes ko no kasta ngagsala ak Manong Nemi. Ngem banagmet nga pakasulkan dagiti narawat ti panagbat mata nga lalaki. Ken never Manong Nemi nga inaramid ko iti pabarfine wano mairuwar ang mamayadan. Wen, pudno nga dakdakkel tikitain akwarta no paibarfine ka. Ngem jak pulos inaramid. Taore ka sa no Manong Nemi iti panang sugsug kanyak ni Maya. Tinadakket una nga friend ko nga dancer metlae. Uy Catherine! Ana, lakwemon! Abi kay di mo kaya ti paibarpahin gaga kadagdag kala kwarta ti makitam. Tal na ka man si Kamaya. Di ba si kamot lang tinagkuna kayot mo ti alalisto nga makaurnong. Dahito yung ti gundaway mo friend. Oran ti bagbagamaya. Jak to ramidan ti aglakoy ti ragsak. Sa nga ti ladang nga dita nga lalaki mangikot ti kupak nga daya. Among gastama ti saok idi friend. Ngem, na-analisar ko, na-amiris ko nga sayang laing tigundaway. Imagine. Panunutan, agragsak ka lang nga roden, agkakwarta ka pa. Instant money data, friend. So, mardeng nga kunak ne.
Ngamin naramid laeng manong nemi ni Maya iti nangalukoy kaniya. Ngam jak pulos inaramid. At dapat iti kundaway manong nemi bilang-bilangin ni Maya dikiti kawartan iti sangwa. Oh, my friend, makikita ka di dikitoy? Oh? May salang rabi dikitoy a kwarta. One night lang. Ha? Oh, friend. Iso nga pa-ibar fine ka matin. Anyata mo, na makapatang ka iti Hawaiano, parokyano, akas kanya. Sikalatan, Maya. Umdasin kanyak, tiki na star dancer ko. Iso nga star dangan ako ni taday tagay bagbagap. Na di mo kaya, edi wow. Manong nemi uray matagtrab-trabahawak iti balay pagraragsakan ng jak maaramid. Iti sing-singasig ni Maya. Kaya ti pa naglamas na kiti aldaw, jak namnamayin manong nemi, nga iti dayta nga nightclub. Namamok ti maysa nga nataer nga baro. Nga iso daytoy manong nemi ni Henry. Maysa nga factory worker ni Henry, agtawan iti 26. Kaya makapatilmon ti maskulado nga pamagina, bimukol dagiti na muscle, ti muscle na analabit, resulta na ita tinagdagsan nga trabaho na iti pabrika, iti sapatos. Mansan-san nga umay uminom iti beer, agsipod ta si deglaing ti pabrika pagtrabahuan na iti nightclub. Nagkursunada kanyak ni Henry. Ket saan nga nagtaktak nga nangarem kanyak. Kurso natak matisuna tamalaksid nga nataer, manakman pahay alalaki. Iso ngay diagangay manong nemi, inaklunkun ti panagayat ni Henry. Agbadpada kami nga bugbog tong anak ng tipagsayatan kini Henry manong nemi kat sibibiyag pailayang ni tatang na amay sa nga jeepney driver iti probinsya da iti Visayas. Nagbaling nga nubyok ni Henry manong nemi kata naragsak kami aduwa iti relasyon mi. Katapno na nanay ti singgalot dayta nga ayan ayat mi manong nemi insingasing na kanya. Catherine, mahal. Abay mahal. At isingasing ko kayo ka. Sabi ko matumanukot ka. Ano dito? Agkasartan. When? Ulit isang warin lang ni Apo Mayor. Oh, when? Tapno, makaadot ati anak. Tapno, kabukbukudan ka. Desidido ka ka din, ididate Henry. 100% mahal. Kahit kung natagsigurado ken ka. Agkasartan. Kasanon no, pawilan nakton nga mapanagtrabaho ti akas dancer. Talagang paritan kan. Ama paniti club mahal. Ha? Uwin. Takalpasan ti kasarta. Mangupat ha iti kalkalingan na kadakkel na nga kasera. Ta agtalinaed kan sa jahe. Ha? Tasaganaam ti posible apa nagsikog mo. Manong nemi kabata kahit kumeten ti makaakal iti club ta mga no may sungsungak to ket paibarfahin akto. Kabata kahit kumeten ti agsimpa pinatgak dayta kidtaw ti nobyo. Nagkasar kami manong nemi ket nagkasera kami. Akalpasan manong nemi. Dede nga pa nagkasarmi kadimteng ti Rabi. Diyak to malipatan ti eksena ti damo nga pa nagkaidami kini Henry manong. When damong may kunak tadyak ngamin kinayat tinakakaida keng kuana aging nga dinak may kasar. When rinakapnak ni Henry kad siyempre inagkan na digiti ti abagan. Henry abagatin mo na manong sanayin sa runo ti tel-tel ko. Henry kaya hindi giti puon ti lapayag ko. Banag na nakaraingan tinapigsa abultahi ti bagik ba nung nemi.
Ket nasdaaw ti asawa, idi ikutan na ti kinababaek. Tati amo naman ng nemi ket sana ka virgin. Ngayon kinapudno na ket virgin dagiti bibig ko nga inamalan ni nanam. Iti panaglanang iti napangot dagiti bibig mo. Kinapudno naman ng nemi ket virgin nga namin pinsan dagiti dua mansanas iti barukong ko. Kakastaunay manunemi iti panangkaremkem, panangkirab-kirab, panangkagat-kagat, panangketak-ketab ni Henry kadagiti do amansanas kuman. Henry, Catherine, I love you. Dahil tiga po na aping inasawa ka. Nagkasawa ken ka, kabutibat patag ka, Henry. Hindi mo na, Henry, virgin akpailang. Ha? When? Abay, nung nagapo ako di nightclub, saan ako nga virgin? Abay, so? When? Isto nga ininayad, Henry. When manong nemi ininayad na ididamo ng kabot na marigatan, iso nga gulpenan, kit narsuuden, manong kaya dito yan manong nemi nga naglanglangan mi tidulang ni ragsak. Itingkam panagampayang nga nang labes kadagiti maagdaagdan nga ulip agas taunay ti panaglumbami manong nemi nga tumuknon iti langit. Agkakamakaman dagiti areng-eng ken asog ti tunggal may sa kada kami manong nemi aging gangagpadpada nga nautuknumin ti langit. Henry, Catherine, kasla sana ka mamati. Jack lang pagarop. Talagang virgin ka pa ilahin. Pangin ka po ka dito may sak, hindi nga dancer, iti clown. Saan matakas na mahal? Ngayon, iti na ito nga kinapusaksak mo. Patsyak nga ado, idindikit mo na nga nagbaling nga nubium sakbay nga nagamamuta. Alangan mo saan da nga, idarirag keng katiko ha. Anya nga ko, amumlatan mahal. Mahal si kati first love ko. Ken si kilaing ti lalaki nagbaling nga nubyo. Gabat ipatpatig ka unay-unay. Ipatpatig kamit unay-unay ta. Tanapanagnikak nga talaga. Talaga nakadaldalos ka. Nakaimas ka. Oh, Catherine. Manong nemi kalpasan di kita nga dialogue saan nga ati papay ti asawak ngayon pamay sa amin tinang sagrap iti ragsak ngit din ti asawa. Inabusar mi dayta nga nagpatnag tanumanen sangduen nak ni Henry sangdo nga songdo manong nimi kaslaturo manong may sa iti sardam may sa ti katengan ti rabi ken namindo iti parbangon. Ket dayta tiga puna anapagbukirad na adagos ti puseg ko. Nagsikukak nga dagos manong nemi. Ket ditan nga ad-addan nga imparik na ti asawak ti dungo. Idi bagakan ko nga adda nagpitpitik ini saklot ko. Ad-addan ti kinagaget kinadungo kinapudno na kaniyak manong nemi. Ket nakunak itinagam ko nga sanak tungag babawi. Anak ki asawa ken Henry. Nainaw pa'y dagiti bulan idi taypas ngay kon ti babae nga maladaga. Wen manong nemi babae ti damo abunga tenayat mi ken Henry. Pinanagana mi dayto iti Sam. Ganiti kaandan ni Sam manong nemi isun tinagbaling nga sentro ti panagbiag mi nga gasawa. Naragsak kami no pa'y pagisulayng ngagserbi kata kami ti sweldo ti asawa. Ngayon di andan makatawan ti anak mi manong nemi dimteng ti problema ti pakturya pagtrabahuan ti asawa. Tada na pasamak nga welga. Nga rason, anamin pinsanen nga nagrekep ti pakturya manong nemi.
Madanagan akong siyempre. Henry mahal. Kasano tayo pa ita? Katawa mo tayo pagtrabahoam. Kasanutan. Mga sinapod Diyos mahal. Amok nga sana tayo nga baybayan ni Hapod Diyos. Ikarigatak sumapol ti sa bali nga pagtrabahoak. Manong nemi awan aldaw asinayang ti asawak nga nagsapol iti pagubrahan na. Ngam nakaladladingit tawammet ti masarakan na manong nemi. Doon na bulan tinapalabas ket awan na pulos ti agserbin kada kami. Agunget pa din ti baket nga kimbagi ti pagkasiraan mi tas ang kami metlahengen nga makapagbayad. Ay na ano no awan di magbayad Diyo akit na sayad no pumanaw kayo dito oy. Adot sumublat nga umayag kasera nga sala nga takta kayo. Ibas masawang idi manong name daking kuway ti balay. Inaramid lang ti asawak tinagpagpakasi. Ananusan na kami pailaing kuma nana tabaring no ay saan pumanaw kayo no kunakkat pumanaw kayo ikang kayo di makalawas ng pamayway ngagsapol ti o umakaran nyo salbag. Manong nimi awanin ti amumi nga solusyon ti problema mi ket kinunakaniak ti asawak. Catherine mahal. Ano nga tanong mapandalay nga nagdahit sa jay nga. Ije probinsya mi. Nutoy. Ije Visayas. Total, may mesa maten di tatang sa jabalay. Kaduay klaingan nga agtalon kan na. Ag-extract no ka nga. Ipasada ti jeep na. Tapno da pangalan ti tagserbi. Manong name awang pagpiliak doon di nagtulnog iti singasing ti asawak. Dahito ti napanunod mo nga pagimbagan tayo mahal. Happy ka din nga saan? Nagyaman na Catherine. At basensya ka lang kuman. Tadyak ba namnamay nga eksara ti pabrika magtrabaho. Kinuna ti asawak manong name ket inarakop na. Napasamak nga ron, di ba nagluwas mi alapan iti probinsya, when kad na kami suot ti asawak. Kastamatin manon na mi. Na kami suot ti bakit nga landlord. Gamot tao, maitedbi nga renta, iti uneg ti duwa nga bulan, nga sami pa nakabayad. Isusapo, manawan nyo dahitoy, nagkasaraan nyo nga umpulos baited nyo. O maramid mi. Dangar pagplete yung agawit sa Visayas. Isulang tada. Nana. Masabo lamang tid kayo. Nana mga asik. Ang abali. Tayo doon na dan na. Kaskasano laing. Agsubli kam to. Kumay kam to agbayad. Kahit kalpasan tinawatiwat nga biyahe. Nakagtang kami matlayang tibukod mi nga lugar. Uno bukod a lugar da Henry Manunay. Naragsak kanang pasangbay kada kami ti ama ni Henry nga isu ni Tata Baltasar. Adang, ni Catherine, ti manugang yo. Kaya ti sumat ni Sam, ti apo ko yo. Nagmanuak iti katugangat. Ay, pakaragsakag ti makamamu kayo kada kayo tata kastamad kanyak balasan ko lapindas man dito yung po ko kaya insungbat na kat inubanan ni Sam alalala sumra ka nga din ito naganak ko ituloy tayo nagsasalita sa jay umay kayo manong nemi na isem ka naragsak tilakay akatugangan. Samad ka din iso tayo lakay una yan. Tasikon kini Henry kadagtaweng laing dahito ti 53. 53 titawan ti katugangak manong.
Nagwapo metakas ka ni Henry. Tamo nang istima rin ti bagina. Kaya muna digiti arwaten ang may bagay kayan kuwana. Kaya kalpasan ti sumagmano a minutos nga pa nakikinumusta. Alala ko amok nga nababanog kayo ti biyahe. Hingga pa lagi di sa ledyo tapno agi na kayo. Manong naimi talo ti siled ti bungkalo nga balay. Kat tinurong mi ti may satap na ginana. Uwan. Oras naglabas idi ta riingan na kami ti katugangag. Gaputa. Nakasagana ka nun ti taraon manong naimi. Naidasarnan iti labisaan dagiti linuto na nga tinulang nga netib nga manok, tinuno nga ikan ken pusit. Nagkalang lang kami nga nangan at dinangkayan tinaragsak nga pa nagtutungtong. Kaya di tamalmalpas kami manong nemi siyak meten ati nagistimar kadagiti nanganan mi. Di unay meta mabayag iti taada umay di kiti kasinsin ti asawak ket may saditan ti agnagan iti Benny. Nadamag da ti kaadami kanimay da tapno iliwan da kano ni Henry kasinsin da. Ket siyempre manong nemi adalat tamit arak nga nagsasangwan da. Nagsublimet ni Sam anaturog iti siled tanalabit sampay nga nakarekabre iti bandog na nga nagbiyahe. Nagpagnaakmet manong nemi ti aglawlaw ti pagtaingan tanalawa ti paraangan da. Nakitak dito iti jeep nga paspasada ti katugangak. Kaya nakitak pa dagiti adu nga taraken nga dingwen. Adda baka, baboy, manok, pato, kanda dumapay. Iso ka na ko nagtinakim ko. Napindas mo ti estado ti panagbiag da. Namuak pa iti asawak manong nemi analawa ti pagtatalunan da isong awan problema no iti bagasken nateng. Timulo nga nagtalon ti asawak kano daduma pasaray sumublat met nga agpasada iti jeep. Siyang meten manong nemi ti manakem agtrabaho iti pagtaingan. Kahit makatawan tinapalabas, idi tamaadan kami pa iti may kadua nga anak. Lalaki manong. Ngayon da ito ni Scott. Kahit kabutaw matadon, ti pinansyal kasapulan mi manong. Simbrek, nagtrabaho ti asawa iti mall, nga idi, adda iti syudad. Nailokat kang kuha na ita nga oportunidad, babayan ti tulong ti kasinsin na agnagan iti Benny. Kaya idagangay manong nemi kinunakanyak ti asawa. Catherine mahal. Agkasayra talangin kadagiti anak tayo ti syudad. No sa dinong asasadig timol nga pagubraak. Agkasayra tayo ko na mahal. Uwin. Tapno dya kon mapanog nga agbiyahe-biyahe. Iti inal daw. Ang moment nga adayo dito'y ili tayo iti syudad. Kaya tapno makaino takpay iti pagplete. Unang yung panawan tayo ni tatang mo dito'y kasta. Awan ti problema ito dahil ta. Narwaman ni tatang agmay-mesa. No may iliw man, gas pagarigan kada kita po ko na. Maminanumit lang, dumagas, iti kasera tayo. No kasta nga agpasada iti jeep. Alakit no namnamahim nga pagimbagan tayo deta, mahal. Sige, agkasera tayo nga ron. Manong nemi nagkasera ka mga ron ti asdag timo lang nga pagubrahan ti asawa ket umay latamit ta sumarongkar no kuwa ti katugangak no kailiw na di kita puko na. Ket no daduma pamran na pa yan gumatang ti duwa nga botelya nga beer hagat itang tanggwam na ket kunak no kakeng kuha na. Ne, abay uminom kayo mo tin nga hagmat matuon tatang. Sagi ka din nga mapanagpasada. Nagsasadutang nga roda anak. Nakisangmot ti pasahero. Baliwag tulahing tagrubuhat inturbigat. Ta kararay o kumampailahin di kiti apo ko.
Lalakit pakikita yung palang harda. Dagiti apo ko yung tata nga. Ta agis ti marak. Halawan anak. Tatapambarak ka mangururay kini Henry. Barang ada isang bat na nga pulutan. Manong nemi pag-aayat ko bento kasto ng umay sumarong karte katugangak sa isunukwan ti mga iwan kadagiti anak ko bayat nga gis istimara. Kat makunak nga naanayasan di taray ti biyag mi asang kapamilya ngimiti may isang arabi manong nemi seryoso ti asawa ka nagkuna. Mahal. Ano nga tato padasak mo ti mapanag-abroad. Hay? Apay ka na panunot mo ti mapanag-abroad. Apalak namin ti kasinsin ko nga ni Benny nga nag-apply so na si Malaysia. Kit ko na ano kahit ko ti dakdakal ti sweldo na ag-applyak mo takas ka kayang kuha na. Ang panawan na kami nga gina. Mahal, temporaryo laheng ti kaawan ko nakas pagarigan. Agsublik to matlaeng. Para ka na kayo nga gina dahito nga ramidek. Alalis to nga makaurnong tayo para ti masakbayan na kiti anak ta. No kabruda kayat ko. Haya? Manong nemi numabalibaling kadyak kayat ngumadayo kada kami ti asawa. Nga minarakop na ket inayayo na. Mahal no bilang tumapag-asata na kama pa nagbalasyo tao. Awan ti pagtanagam ta adamat ni tatang. Nga mangkit-kita kata kayo. Ti masakbayan ti panunutan. Ti masakbayan di kita nagta. Manong nemi gabuta napintas man ti gagem ti asawak ama panagabroad tiya ko napawilan pa kat kunak. Alawan palubusan ka Henry. Nga magkari ka di mo baybayan ti bagim sadyay. Kenti salon at mo. Uwen mahal. Promise. Inak sadyay para kada kayong ag-iinak. Manong nemi 2 na bulan tinapalabas ket umadanin ti flight ti asawak. Mahal, talaga ka di nga mapankan. Un mahal, dahito yun ti ruangan tinaranyag pasakbayan tayo. Kay iliw kundo, kay iliw da kanto da kita nagta Henry. Ore siya, kay iliw kay tumit. Ngayon kasapulan tayo ta amin. Kasapulan ti pa nagsakripisyo para ti masakbayan. Manong nemi, timang udin nga aldaw ni Henry dito Pilipinas, awan sa baling inaramid mi manong. Awan ti sa baling inaramid mi, ti asawak no di. Nagrinek kami manong. Nagrinek kami, ti ragsak. Henry. Catherine. Mabalil na kumakit saan ka nga mapano. Si Kamot, mapanak lang din. Kailiw kung ito nagiti harakop mo, Sinan. Sinunto pa iti mga harakop kanyak. Sinunto pa iti mga gag kanyak. Sinunto pa iti... Henry, sinunto pa iti mga kirab-kirab ka nagiti mga sanas. Uwain manong nemi, nagpapas kami tiragsak nga nagpatnag. Manong nemi, numabalin na kumakit makaibati tapdo adanton talo nga anak mi. Uwain. Henry, inakon. Kaya diiliw kanto. Saan nga rutin nga nagawidan pa ti papanin ti asawak sa Malaysia, ket awit na dagiti adu nga rapaap. Iti airport, binilin ti asawak ti katuganga ket kunan. Tatang, takayla ko man ti makamo nga magkit-kita ka dagiti agiinak bayat ti kawan ko. Ayawan ti pagkananagaw nga nakuha na anak, Henry. Jack to baybayan dagiti apo ko ken ti manuga ko. Insong batmet ti katuganga. Sa anak tinalyaw.
nga ibisem. Manong nemi dagda kami nga gina tinabati ti kasera kat dasam kiniskat layangan ti mangmangted iti bilag kaniyak. Gapo iti kawak iti kaadayon ti asawa. Didi tamang rugin ngagpangwit ni Henry manong nemi napasublik meten ti sigud nga sukog ti pamagik akas idi balasa nga pailaeng. Tas syempre magatang kon dagiti kayat ko nga pagpapintas wenno pagardjud. Ken maaayatan no kuha ti asawak no kasta nga ag video call kami manong. Magita na ti kina guyugoy ti kurbata nga pamagi kuno kurbada nga pamagi. Diyak ilibak manong naimi. Ano kasta nga video call kami kini Henry ket paikat na amin na pagan-anay ko. Ket syempre diyak bet kayat ang paatiw. Paikat kumot keng kuana at ipagan-anay na. Uwe naminak manong nemi nga maipapas mi iti asawak ti rumrungkas nga ili ti tunggal may sa kada kami. Ure nag-video laeng. Buya enak ngawan kawes ko buya ekmat isuna manong nemi. Makapag-sex kami mabayan ti video call. Intanedya banyo please. Maawatak nukan manong name nyo ibagana nga mapanag iti banyo. Oh. Henry, adadang nga mailiwag kang katikas tungar aramiden ta. Adadang nga mabitin na. Amahan kaya ta. Uri video ko lang. Basta da kay dito banyo. Kita sabunan ka. Henry. Madi. May metnonda ka mismo. Masansan idi nakasta tiraramiden mitalas od ti 8 nga bulan. Ngem ti adada nga pag yamyamanak ket saan nga panagliway nga agpawit idi pinansyal kasapuran mi. Kaslakla dunya abasit manong nemi nga agpaspasang pedlatan tunggal agmudo ti bulan. Ngayon di adan tumawen daytan na sambetan nga tumawtawag. Mas dawak manong. Samot nga tumawtawag ni Henry idadan makatawan na iji Malaysia. Nakalipatan ni Henry. Apay nga ta. Uwain manong nemi namin pinsanen nga nanglipat ni Henry. Diyagon matawagan saan maten ngagpawit may sa 2, 3 abulan awanin ti kwartami manong nemi papanawan na kami pa yan tiga pagkasaraan mi manong nemi. Iti kada ni tatang manunemi dito pagkasaraan mi na matangan na no kasano nga nagbasbasawang manunemi ti bakit nga king kuka ti pagkasaraan mi. Banag nga nagsangitak. Kadya ko na magawidan nga nagtedted na kitiluwak. Kadyak pa yan napupuutan nga narakop ko ti katugangak. Nga impeksak din na nagsen nga barukong ko. Abay kastimutin datang. Anyat basol mi nga giina. Api nga binaybayan na kami matante asawag. Inapaprusan ti katugangak ti bukot ko manong nemi. Tapno pagkalmain na lang tiriknak. Aging gang inukas na dagiti takyag ko nga nairakos ti bagina. Dirasyan siguro ka rin anak at inak mga alti tanong tuminom ka. O tayo ito hindi tanong anak uminom ka. Tapno mapalagaan tiriknak. Anak. Agturungan kita iti balay da Benny tayo nag-agdamag kada kita rakkel na no anat na pasamag ti asawam patsyak nga amuda ti amin kat kasla nagtupak ti langit kanyak edi dahanon ti katugangak ti kastoy katirin anak dagas ti damag anita kitso sa tata kwa ada ka nun sa baling kakarelasyon di asawa miti abroad. Saan nga po nun dita? Saan nga marami dita ni Henry? Saan? Manong nemi bayat.
Nagtupak ko ti dapan ko itadaga biglang ada. Nag-text iti cellphone ti katugangak binasan ti text. Ket miningmingan na. Catherine anak ta asawam ti nag-text. Iniyawat ti katugangak ti cellphone naman nung nimikit binasak. Uhin. Binasak ti makalulukin rik na nga text. Tatang, pasensya kay lakuman no maaramid ko tinakarelasyon ti sabali. Dakila ko man ti makamu kadagiti aginak. Taamok nga sanyo ita nga baybayan. Manong nemi tinapayak di baro kung kuin papas ko tinagsagit. Apay ginaramid mo kanyak ti kastoyan rin apay. Catherine anak. Ay ti basol ko ti anak yun tatang. Ladingitek anak. Nukasya man tinaramid kang ka ti anak ko. Oras siya kadyak namnamayin nga marami di Henry ti kasya eh. Nagsakit tatang. Nakasagsakit. Ngawan tempo nga basol ko kalpasan na. Pinaybayan na kami nga gina. Amo ka nak. Nga. Agma katibker ka. Panubok lang tibihag di amin. At tuyak anak. Saan kayo nga baybayan? Naulpit. Anak yun tatang. Naulpit. Manong nemi tinangal ti katungang tigituang at takulap ko. Maawatak ti marikrik na manak. Kumita ka kanya. No ipakita nga maupay ka ti tiyampo ni Rigat. Kurang to ti bilag mo. Agtuyak nga magsupapak dan yaman na pagkukurangan ti anak ko. Tatang, tulungan ka dan yaman na kasapulan nyo karagiti apukok. Katap numamati ka. Itamat lang kit umay kayon sa jay balay. Tapno saan kayo nga problema tirad tayo dito eh. Ha? Umay kayon sa jay balay. Walang sangatanga nakababain kasta. Catherine anak. Awan sa baling ag tinulong ita no sangat data. No ti problema ket iti balansem iti kasera yo. Siya akong timang bayad. Agyang man ang tatang. Apukok dagiti anak mo, Catherine. Darak bay laeng di kita taray ka dagiti oratdak. Iso nga namnamaem kan mang namnama ka. Tulungan ka tandiyaman nga oras. Manong nemi awan manen ti pagpilyak no di manugot iti singasing ti katugangak isong iti kabigatan na. Wen binunag min dagiti gargaret mi ti may kadua nga daras ken nagsubli kami ti jeep ni tata baldasan ni tatang. Wen nga binunyagan na kadagiti alikamen na wenno dagbunag kadagiti alikamen mi makabanmanog kami nga nagbakwit manong ne. Wen karabian na manong ne mi. Nariknak nga ta siguro ti bannog ti katuganga ket uminom iti beer. Uminom kay gayam tatang. Ay basit lang anak, pangpaimas lang titurog. Gagabutan nariknak mat ti bannog ko manong nemi. Ken mainayon pa yun siyempre ti problema. Gaboy ti gulib nga asawa ket kinunak. Ay tatang, kahit kung samit ti uminom. Tapos kaskasan no ket malipatak ti problema. Ay, kahit uminom ka. Alam mo yun, ang problema. Aginom ta nga dua, Catherine. Rimmuar ti katugangak tapno mapang gumatang tinayon ti beer. Uwen kat napanak man nang isagana ti ice ken baso agramang pulutan. Iti sumangpet bit-bit nan ti beer nga rinugyan mi matan ti minom. Dandalimin maibus ti sangagudwa. Uno sagdudwa ka mga beer. Iti napanin ti saritaan iti nagulib nga asawa. Ket gapo ti inom ko manong nemi ako natered ti dilak nga nagsao. Tatang, apay anak. Apay nagtakder ka nga nagbanikas ti sangwanan ti kato. Apay nagtakder ka nga nagbanikas ti sangwanan. Naalasak ka din na apay ng sukat nak ti anak yo. Nagmula ka ti dakkel ti katuganga ket miningmingan na api nababaken pinangato. Uy, napindas ka anak. Nakapimpintas ka. Isong pilawag di anak kuno apay nga insukat na ka ket nakapimpindas ka ket nasingpet ka.
Ang mga nukong kunayan na yung data tatang. Saan anak? Nari ka ti sumapol ti kas kang kababae. Dito'y lubok. Iso nga pa-check. Nga maamiris to ni Henry tibidot na. Iti pa nang isukat na kengka. Manong ni makasangit ak manin ti data nga nangigakadyak naaluwadan kat naarakop ko ti katugangan. Kat nariknak met ti pa nangarakop na kanyak. Kat gapo ito sakit tinakem ko iti asawak di ako nalapdan nga nirasas kinitatang. Sigalaw man din nagbuling asawa. Limo kay ti arakop ti katugangak. Ngem tirikat na inagkan na mitten ti puon ti lapayag ko. Kat salang anapnek. Inagkan na pa yan di kiti bibig ko. Kadyak amo manong nemi. Tadi agangay. Napuutak layangin ti bagik gamalbalsek meten dagiti agek ti katugangak ma. Agek dagita kasla agek tinabayagin nga agnubyo ken agnubya. Banag nga nangrugin nga agdapadap dagiti dakulap ni tatang. Ket nayasug ko. Oh, tatang Baltasar. Catherine anak. Kadi nabayagkan nga pandasya. Tatang. Naglaing ka. Naglaing ka't ata. Manong na miyagpadpada kami nga nakalipat iti katuganga ket nagrugin ang mapasamak ti saan kumarumbeng nga mapasamak. Agtawen nga agpaison iti nasruk nga 50 ni tatang Baltasar. Nga may tayok-tayo kakitiragsak. Gabot estilo na nga mangrumruman sa kaniya. Sumalog santo bumaba pagamuam sumangat manin apong mga oh, tatang. Nakaimimas kagayam Catherine anak. Ha? Tang. Oh, nagmayat. Kaya't ko pa'y tatang. Papagayam sakbay ng tayon na igibos ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Catherine. Dahil lipat ang papagayam maawis kayo nga dumngeg kanagbuya. Kalpasan ti lagip ti napalawas. Sumarunong to nga dagos ti Tita Nora Tips. Tita Nora Tips. Kalpasan ti lagip ti napalabas. Mangigyon to ti Tita Nora Tips. Kablawan naman dabanwar kaya di kakaduha ng agtrabaho. Ituloy tayo nga rin ang papagayam kinintay yung gibus ti pagkasalitaan ni Catherine. Manong naimida kami matan ngagkatugangan ti kaslagasawan. Yung kalpasan data manong naimi agsensen na itilakay. Tatanga pa Ada ka di problema? Ada ka di marikrik nayo? Sorry, Catherine. Tang? Saan ko kumarumbing nga naramid kang katikas jay? Nagbalihan na ka na rukup gabutit na reptilasak. Pakawanan nak. Ta. Mabaling nga dangawagan kan ti Baltasar. Bal. Awang basol mo, Bal. Kinayat ko tinapasamak. Kinayat tangag badbada. Naglaing ka, Bal. Nagpreso ka ta rin. Wen. Agaman nakpagid di ka na kayo, Bal. Tapay met. Agaman naktaore kas kasano. Kat naksayan ti sa mga marikrik na kiti anak yo. Nalalaing kayo, Bal. Nalalaing ka kunak kumak. Amom Catherine, naprada ni tayo iti karabukob ko. Nang sayo iti kinabanglom. Bolero ka alakay. Amo nagpeso. Alawan ka din. Bal. Awin, Bal.
Manong nemi tuloy mi manen iti nag-inom usawan kami na pamananggim matang tibir. Manong nemi ket intuloy mi manong. Ken intuloy-tuloy mi iti nang nanam iti ragsak. Apay, no may turid nak ngay sukat si ka Henry, kabay lang kami. Adamat gayam ni tatang mo. Manong nemi nagtultuloy nga ron tinalimed nga mapaspasamak kada kami kanibal. Kad ka po iti kinaimbang ken kanasyat na kada kami nga gina. Nasursurok nga inayat. Ayat nga dayta ket kas iti panagayat ko idi kini Henry nga anak na. Ngem duble laeng iti panagan-anad mi manong nemi. Tanarigat at numadlaw o numaamuan di kitiya kakabagyan na. Nang runa ket asidig iti yumay day sa sarungkar iti pagtaingan mi. No dumdeng tirabi maturog latamit ni Bal iti silid na idinto tagakaida kami latahan iti anak ko iti silid mi. Ngem jak no kwa ilalak tiri daw manong tapno nawayat nga sumrek ni Bal no kasta nga makalagin. Tada ngamin dagiti kundaway manong nemi ngano ang nakaturogan ni Sam ken Scott ket umay agkaradas ni Bal. Ket ti dialog na nga umay de kastoy Catherine. Umakar kan sadya silid ko. Tapno di masayang dito yung agpat na. Aging gamanong nemi nga dimteng iti makatawanen sipud adan relasyon mi iti katugangan. When iti tatalaga nga awam ti kontak saan meten pulos manong nemi nga ti mautawag ti asaw kada kami kasta meten iti ama na manong nemi. Awan bibiyan ko no talaga nga saan nga tumutawag. Aging ka manong nemi abimtak ti damag. Damag manong nemi nang ibagaam mo nga ti asawak nga ni Henry ket naatake ti kadana di Malaysia ket natay. Uwen manong nemi diya ka mo nurumbeng malidayanak kuno saan ngimrumbeng manong nemi nga malidayanak agsipod tam ni Henry ket ama dagiti duwangan nako. Nagsangsangit ak manong nemi. Gani di maamuan dagiti anak ko tinapasamak. Ada damat ti panagsangit da. Uwen manong nemi. Naatake ni Henry sa di pagtrabahuan na. Ket iso kanumatan ti puon ti patay na. Manong nemi, diya ka mo idin o anya trumbeng nga ramidan mi iti ama ti asawak. Aging ka na damag kulangan babae metlayan kini Benny kasinsin na nga nayawid ti bangkay ti asawak dito Pilipinas. Ti amo kini manong nemi ket maitarus dito balay. Ti balay ti amana nga balay mi ngayan mi nga giina ngem saan taros na kano manon nemi ti balay iti kabit na ti tinamuan mi kanibal data nagkinita kami nga kaslagsal sa ludsud akasmat ti pa nagsaludsud ko mahal Catherine ruming ka di nga mapantakitain ni Henry ruming na onay gabot anak ko ni Henry kanasawak medison kanama dagiti anak ko dagiti apo ko wen iso ang grubat kayo tayo ti lugar
anak ay mansayakan ka na ko. Itayo sa jay. Nagturong kami nga road manong nemi kad adu da kiti mas dao di makita da kami. Agiin narasas da kada muklatan no anyat pagiin narasas da. Kasla dali bagbaga. Daytan ti ama ni Henry. Ay daytan ti pudpud no asawa na. Uy daytan di kiti putot ni Henry. Simabat kada kami manong nemi ti may nga babae nga nangyam amoy ti bagina. Naisukan no ni Emma. Ti kinarelasyon ni Henry di abroad kaniso tinangyawid kan kuha na nga ng sangpet ti bangkay na iti balayda. Abi nga dito yung mga entaros. Lating itek. Dito tinapunod ko ang panangitarosan kan kuha na. Kabuta siya tagdamang ang mga ipatpatig kan kuha na. Saan mo ang ipatpatig ta asawam sa kadi? Tatakay maten iti ama ni Henry. Tagpimpinatay. An kami nga nakaoni manong nemi ngam kedi nasitgan min tilungon kedi to nga nagsangit digit anak ko pati ni bahal kat nagsangit siyempre manong nemi awanen ti anak na awanen ti asawa awanen ti ama digit anak ko naledinget man dedi pa nakapukaw mi kini Henry manong nemi ngam kalpasan laing nga naiwaksimi ti amin. Balbali wanarik nami tiragsang. Gabot akalpasan ti makatawan sipod pimusay ni Henry. Da kami kanibal. Iti nagasawa. Iti agdama manon nami naragsak kami kanibal. Gramo meten kadagdidua nga anak ko. Ngayon bilang na nga pudno nga nagtahod keng kuha na dagiti apo ko na. Napigsapay lang ni Balmanong. Gabot talaga nga mo nga tagibinan ti bagina. Nabigsa kan nalaing. Intuloy naman ang name itinagpasad na kanagtarakan ti dingwen idintutas siya. Intuloy ko matinagtrabaho ipabrika tapos nikastakat adda kami kadada nga katulungan ni Bahal para iti panakaisagana tinaranyag masakbayan dagiti anak ko. Dati nga rin ti pagkastarita, kanagyaman naglaon iti anus mo ng ibasa, kat sapay kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan, tibiyag, kadag iti padak nga dimngeg kanagbuya. Tuwing nga radagyaman nga pagaya mo, Catherine, iti Ilocos Norte. Thank you kang ka, Catherine, kan thank you mat kadag iti aming nga nagdengeg kanagbuya.